Judul: Harimau mencoba keberuntungan mencari pekerjaan di kota hewan. Di pagi yang cerah, seekor harimau pakai kemeja, celana rapi, dasi hijau, dan bawa map lamaran kerja. Dia keliling kota hewan, cari kerja jadi OB. Kantor pertama, si beruang bilang, "Maaf, kamu terlalu besar. Dan hewan-hewan di sini juga takut melihat Anda yang seorang pemangsa yang ganas." Kantor kedua, si jerapah jawab, "Kami pakai robot sekarang, jadi nggak bisa menerima hewan lain." Harimau pun sedikit kesal karena kalah saing dengan robot. Harimau mulai sedih, tapi dia nggak menyerah. Lalu dia lihat PT Babi Makmur Jaya terbuka untuk semua hewan. Si babi bos bilang, "Kamu rapi, tepat waktu, siap kerja, diterima." Harimau pun tersenyum lebar, akhirnya kerja juga. Pesan moral: jangan menyerah kalau ditolak, coba lagi sampai Anda menemukan tempat yang layak dan terbaik untuk Anda.